Engka fagguruanna Imamuna Al-Ghazali. Makkeda panritata Imam Al-Ghazali, nasaba persiapan malam pertama dan malam-malam selanjutnya ye. Cedde le pagguruki, yarega le perrengerangki. Makkeda panritata, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbikku, anrengnge silessureng sellekku, kepada seluruh papparola dari Bola Lele, dan terkhusus kepada kedua mempelai yang sangat berbahagia hari ini. Siang-siang bajunya warna merah, bibirnya juga warna merah. Namo pappotoe mabbaju cella to. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka haddese'na Nabitta ri makkedana, "Tunkahul mar'atu li arba'." Narekko meloki bottingi siddi rufa tau, titai eppa sewwa-sewwa. Aga iyaro? Nomoro siddi iyanaritu li jamaliha, nasaba cantikna. Karena dia tampan, karena dia cantik, karena dia rupawan. Jadi, salah siddi pertimbangan narekko meloki mappile manittu baja sangadie, jadi iye de'gaga pa manittunna, de'gaga pa pasanganna. Tapi narekko engkana, tolani ro totota, aja nakapile-pileki paimeng. Jadi, iye untuk ibu-ibu, bapak-bapak, meloki sappa manittu, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li jamaliha. Itaki iye makessing-kessingnge rupanna, nasaba salah siddi to pertimbangan iya gagae. Detto na cocok makkedai, sembarang bawang nako toe. Makanya Nabitta makkeda li jamaliha, salah siddinna iyanaritu cantikna. Tapi tania iyaro pokok. Ulangi pema, tania iyaro pokok. Mancaji salah siddimi pertimbangan. Nomoro dua nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, limaliha, nasaba waramparanna. Jadi salah siddi pertimbangan, narekko meloki sappa manittu, meloki sappa pasangan, ya minimal engka modala'na. Mage tu idi urane, khususna okko Kabupaten Sidenreng Rappang yarega ri Tana Ogi, tania bawang mahar melo yalengngi bene. Aga pale iyaro? Dui pappenre. Karim, engkalinge Karim. Nah, tania tu bawang mahar, dui pappenre aga melo le passadia. Tongessa makkeda iyaro tellae mahar waji. Bentuknya pun adalah barang. Mage wasa barang? Jadi siddi wettu engka sahabana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo bottingi makkunraie, namanya Sahal bin Sa'ad As-Sa'di. Mallaporo yokko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, iye makkakue melo nakasibotting, tapi degaga waramparakku." Makkeda Nabitta, "Lau khatiman bin hadid," namoga cicci pole bessie degaga tappunnai. Makkeda iyaro Sahal bin Sa'id As-Sa'di, degaga suro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pura nasappa maccenne degaga uruntu. Sehingga makkeda Nabitta, aga pale mappunnai? Iyana viral makkakue, biasani tu sappa manittu makkeda Ar-Rahman, iya macce mengaji. Iyarega maccai makkapala Quran dan lain sebagainya. De' nateaki agamata makkeda sappaki pakkapala Quran, de'. Tapi parellu le paham makkeda tellae mahar. Narekko melo mabbere urane loko makkunraie, assalenna iyanaritu waramparang pa. Narekko pale engka pakkapala, waramparang iya wajie. Mage pale nengka idi adatta tellae waramparang topa, iyarega dui pappenre. 10 juta, 20 juta, 30 juta, bahkan majjuta-juta. Ini sebagai adat kebiasaan kita, adat yang sudah membudaya, de nawedding aga le pateddeng. Nasaba magai, itu juga salah satu penghargaan untuk makkunrai-makkunraita ri tana Ogi. Makkeda we, masoli pale narekko meloki botting, jadi mappikkiri-pikkiri malampeki narekko meloki massara sibawa beneta. Nasaba marejjing. Nennia melo ipitangi makkeda, oh, masoli pale tellae makkunrai Ogi. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro tellu nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu linasabiha. Jadi, Bapak Ibu, narekko meloki sappa baja sangadie manittu, gampangmi. Manittu makessing iye. Aga carana? Linasabiha, tite keluargana, tite ambo'na, tite indo'na. Aja na mamela. Makkeda pekko je iro ananae, pekko sifa'na iro ananae, pekko pasanganmu iro, makanja moga sifa-sifa'na dan lain sebagainya. Aga le rita tomatoanna. Narekko makessing tomatoanna, insya Allah makessing to tu anakna. Engka to kissa makessing. Pekko carana narekko iyaro pasangetta, meloki sappa pasangan, khususna kalolo-kaloloi sibawa anak dara, ya. Engka mopa kalolo koe? Mega? Engka atau mega? Mega. Oke, sideppeku pale. Nah. Makkeda to accata, narekko meloki sappa pasangan urane, pasangan urane makessing, titai pekko carana sifa-sifa'na lokko indota. Jadi calon matoanna pekko carana. Pekko carana sifa-sifa'na iyarega ampekenona lokko indota. Narekko makkunrai, pekko iyaro sifa-sifa'na narekko siruntui sibawa ambota. Magai, nasaba ukura baja sangadie iro, makkoro aga matti sifa-sifa'na lokko idi lakkaiye, okko idi baine. Nasaba makkotoro pale okko calon matoatta, makkoro okko calon matoang ambota, iyarega indota. Matanra. Nomoro empat nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye pokoe. Agero lidiniha, agamana iyarega ampe kedona. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata, tellae allo bineang, Bapak Ibu sekalian, sisala tu narekko sisseng-sisseng biasaki, sisala narekko mettani aga sisseng. Makana aja taherang, biasa engka artis, iyarega tau laing, iyarega sissetta. Mappulo-pulo taunni, bahkan mettani pura sisseng, maneng kenappai sitau sibawa benena iyarega lakkenna massaranni. Maga iyaro, nasaba memang sisala tu tauwe narekko mettani sisseng, iyarega sibawaki, iyarega puraki sionroang, puraki sikamara, iyarega puraki sibola, pasti sisala. Jadi, namotu puraki metta sisseng iyaro sibawa pasangetta, sisala tu narekko purani sikamara. Magai, wedding jaji Ananda Asrul, nita makessingngi masukkui Ananda Fitri. Ya, sukkui. Termasuk sebaliknya Ananda Fitri, wah, Asrul ini paling ganteng sedunia. Paling macca, paling rajin, paling kuat, dan lain sebagainya selama ini. Tapi narekko purani tu sibawa, narekko purani sionroang, narekko purani sikamara, yakin dan percaya, engka kekuranganna pasangatta taruntu. Nah, pasti engka taruntu. Makanya, narekko meloki lolongeng keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, siddimi lalenna. Agero, siapki mappammula makkekue. Agi-agi kekuranganna pasangatta baja sangadie, siapki tarimai. Kira-kira siap moki Ananda Asrul? Ananda Fitri? Nah, tanda-tanda iro. Narekko meloki lolongeng keluarga sakinah, agi-agi kekuranganna baja sangadie. De'na cocok to mappile mappada nangnge. Makkeda Nabitta, "Oh, narekko meloko bottingi siddi rupa tau, sappa iya eppae. Narekko makkekue de'na tulle mappile iye." Nah, tojokkeni bahwasanya inilah adalah jodota. Kita insya Allah sehidup semati. Agi-agi masalah baja sangadie, luta manengngi. Pokoknya berdua ki makkekue. Narekko riolo, narekko engka masalata, alalete bawang mewai. Akan tetapi makkekue sipadduani selesaikan iro masalah. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna rupa tauwe pada beda masalana yalengnge ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. engka le uji sibawa waramparang, tapi makkeda nangnge pabbaca Qur'atta, "Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Jadi ternyata narekko puraki botting, wuh, menre daletta, Bapak Ibu sekalian. Menre daletta. Nasaba memang tellai abottingeng salah siddi lalenna dalle e, tabbukka iyaro laleng dalle. Jadi ananda-ananda kallolo-kalloloku sibawa anak-anak daraku, aja gama engkami toto mopa melo botting makkeda, "Iya aga nalo panreangi baja beneku, aga lo panreangi baja anakku," dan lain sebagainya, aja temitau. Magai, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Narekko engkaki kasiasi iyaregga makurang ri gau engkata pura botting, yakin dan percaya napenre daletta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktinna, buktinna okko idi mana pura botting. Bapak Ibu, wattutta depa tasiala sibawa ambo'na sibawa indo'na, aga tapunnai? Ha? Aga tapunnai? Engkana bolata? Engkana otota? Motoro? Balala mopa punna motoro. Apalagi iyaro maddekke okko limatta maneng, milla-millai. Nah, balala pa. Ui, makkekkue. Mappulo-pulo tonni pura botting, apalagi engka anakta, ui, teri tattambami dalleta nalekki Puangnge, maka itu tanda bahwasanya narekko puraki botting, insya Allah nalekki laleng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nennia iyaro urane makkunraie, biasana narekko makkunrai, ya, le uji ri gau engkana makurangi dalle'e nalekki Puangnge. Jadi aja mota masara Ananda Fitri, narekko marejjing-rejjingi jolo dalle'e nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ujian bagi perempuan, penno sabbara'pi narekko makurang-kurangi apoleangenna Ananda Asrul. Nah, jadi narekko engka makkunrai makura-kura dalle'na lakkenna de' nasabbara, tappa macai, tappa melo salai bolai, de'pa nalolo sibawa ujianna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko urane, aga pale paccobana? Narekko megani duitna. Paccoba untuk urane. Jadi narekko makkunrai makura-kura dalle le coba. Tapi narekko mega dalle'e, pennoi ise'na dompe'e, pennoi ise'na kartu ATM-e, ini paccoba untuk idi urane. Nah, megani massappa tu isaliweng. Jadi makkekkue Ananda Asrul, nasaba engka napasangetta, de' tu nanawedding kamata-mata na isaliweng. Makkedai, iro ya upoji. Ajana, engka na beneta. Narekko engka goda-godaki okkoro isaliweng, asijaki lisu lokko bola lele. Yarega asijaki lisu lokko bolata. Magai, loki masto lokko beneta. Nasaba magai, iyaro aga-aga tasappai okko isaliweng, engka na napassadia beneta okko dapurengnge. Ajana nambela to masappa. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, engka hadere. Termasuk idi urane, ajaki nengka kamata-mata, aja tokki nengka katama-tama. Nah, selain itu, aja tokki nengka kateme-teme, de' nawedding nasembarang makkekkue. Nasaba magai, engkana pura nahallalakakki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk i Ananda Asrul sibawa Ananda Fitri, narekko baja sangadie, nalekki paccoba. Nasaba iro tellai paccoba de' gaga cappu'na, apalagi narekko puraki mallobiniang, biasaki tu mappile-pile makkeda kenroki jero melo mabbenni. Okkoga lanrang, okkoga bola lele. Nah, kira-kira kenroki matu melo mabbenni? Hah? De'pa yatoroi. Nah, sembarang mo gare Asrul, sembarang mo. Jadi, narekko baja sangadie okkoi lanrang, namangolli i kasi matoanna Asrul okko bola lele makkeda lo mako kasi mabbenni-benni taccica-cica okko bola lele. Aja gamma tappa maceki Ananda Asrul makkeda, "Eh, de' nawedding naseng. Saya adalah kepala keluarga." Ah, de' nawedding. De' nawedding. Nasaba magai, iya makkekkue iya tu matoatta, to matoatta to natu. Ajaki nengka pasilengangi. Nennia iro uranewe de' nawedding paggurui benena madoraka lokko kedua pajajiangenna. Jadi baja sangadie narekko engka nello matoatta, yulle moi iro takkapoi agagae, kita ikuti maunya. Kita ikuti maunya to matoatta, iyarega matoatta. Aja na idi mewa, iyarega le pagguru-gurui beneta untuk madoraka lokko kodo pajajianna. Iyana de' nawedding lakkai. Tongessa makkeda kita adalah kepala keluarga, Tapi de' nawedding le fagguru-guru beneta untuk madoraka lokko kedua pajajianna. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Termasuk biasa napolei tomatoae, iyanaritu nasaba haruski berterima kasih siba tomatoae, iyanaritu lasa-lasa uddani. Nah, aja agama teri meloki mabbenni okko lanrang, iyaregga meloki mabbenni okko bola lele, apalagi baja sangadia narekko nalekki wija-wija soleh, wija-wija masoleh, Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki mabbola okko Pangkajenne misalnya, de'na to melo celle-celleng okko lanrang, de'na to melo celle-celleng okko bola lele, wuh, lasa pairo. Magai? Namo takiringa dui tomatoatta iyaregga matoatta uleng-uleng 500, 1000, 1 juta dan lain sebagainya, detto nasau peddi'na. Nasaba magai? Iyaro kasi tomatoae, lasanna iyanaritu uddani. Namo tu macaweki monro misalna okkoki Pangkajenne iyaregga okko lanrang. Loki aga celle-cellengi tomatoatta siba matoatta, namo cicemmi siminggu. Iyaregga cicengga tellungesso. Nasaba sisala tu itu tomatoae narekko le kiringemmi bawa dui, sisala narekko le celle-cellengi tacciceng. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, engka fagguruanna Imamuna Al-Ghazali. Makkeda panritata Imam Al-Ghazali, nasaba persiapan malam pertama dan malam-malam selanjutnya ye. Cedde le pagguruki, yarega le perengeraengki. Makkeda panritata, "Wa yustahabbu ayyabda bi bismillahirrahmanirrahim." Narekko meloki tu sideppe sibawa lakketta, sideppe sibawa beneta, le pammulai sibawa bismillah. Ibu-ibu, kira-kira mabbismillah mopi la tu makkakue narekko sideppeki sibawa ambona? Ha? Biasa mopa mabbismillah atau yallupaini? Aja gama makkedaki ai makkabe mukka Pak Ustaz saja nah. Matoani idi. De'na nulle mattampu dan lain sebagainya, tania makkoro. Nasaba sininna aga-aga le fogoe idi mallobineang, engkaki nale barakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega narekengi sininna appala Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya haruski mabbismillah. Nennia aja tallu feferulluangenna Nabitta, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana." Insya Allah, iya salah siddi tanra mammagi-magi nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wija-wija masoleh nennia masoleh. Dan terkhusus kepada ananda kalloloe sibawa anak darae, pemang. Nah, lo perengeraiki, aja gama makkedaki, "Iya Pak Ustaz, narekko mati me namo iya melo to punna tellae wija-wija masoleh nennia wija-wija masoleha. Matupi botting pa nappa lo pekessingi sifat-sifatku." Terlambat. Pekko pale carana narekko meloki lolonga wija-wija masoleh nennia masoleha. Narekko idi kallolo sibawa anak dara, narekko caki terlambat, mappammula makkekue tepakessingi memanni sifat-sifata. Nasaba iya matu sifat-sifata nacontoh tu wija-wijatta secara tidak langsung. Termasuk idi mabbotting parue makkekue, mappammula makkekue le pakessingi manengngi sifat-sifata loko tolengnge, sifat-sifata loko tomatoae, sifata loko beneta dan lain sebagainya. Insya Allah, iyaro secara tidak langsung makessingngi aga matti sifat-sifatna wija-wijatta, nennia nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wija-wija masaleh dan wija-wija masaleha. Dan terakhir, marilah kita mengangkat kedua tangan kita. Kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala idi mana keluarga sakinah mawaddah warahmah, dan terkhusus kepada kedua ananda, Ananda Asrul dan Ananda Fitri. Semoga dikaruniai wija-wija masaleh dan wija-wija masaleha. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم ألف بين قلوب أسرل وفطري كما ألفت قلوب آدم وحواء، وكما ألفت قلوب محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، وكما ألفت قلوب علي بن أبي طالب وفاطمة الزهراء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Demikian yang saya sampaikan. Saya ucapkan kembali selamat berbahagia kepada kedua mempelai dan mewakili juga seluruh pengurus cabang Nahdlatul Ulama, pengurus Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, dan seluruh banom-banom Nahdlatul Ulama mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.